শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्णाक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Khulumkha, ang Siyari Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Swkango saklaijak tongmani hai kheno chasalo 17 Pekua jela Jamani Joynagar Block Committee ni TWF ni luajijakma bai Khumulwng ni Nuai Auditorium Hall nogo palaijakha TWF ni Silver Foundation Day. Manjakha MDC Gita Debbarma no khobwi TWF ni kubun adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi chasalo Dharmanagar thanani police tei BSF ni thansa chaitokmung bai Dharmanagar Bharat Bangladesh border amchaio naitugwi manjakha 9427 bokol yaba tablet. Aboni hatidor 50 lakh rang mari hai wngano hinwi sakha police. Cha salo hasteni joto thai bai baksa kheno Lalit Bazar Committee Hall nogo Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni philba bisi Foundation Day palaijakha. Manjakha MDC Jagadish Debbarma, MLA Swapna Debbarma, tangphangjwk Dina Rani Debbarma, Block President Tony Debbarma no khobwi kubun adongrok. Rega ni samung tangna thangwi achomsa sak hamya wngwi langma chokha Robicharan Debbarma mungwi khoroksa chakra. Patimung cha salo Obicharan Village Committee ni Dinabandhu Para 5 nong ward amchaio. Patimung ni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio songwi sogwi kha Lephongkha block ni BDO, GRS no khobwi kubun adongrok. Swkango kok silchamung manjak tongmani hai kheno cha salo Dharmanagar hangkor sakham nok visit khlainani thangkha Health Department Secretary Kiran Kite. Visit khlaimani jorao a salo bini logi manjakha North hangkorni DM Chandini Chandra no khobwi Health Department ni tei kubun adongrok. Bayabrok bai waterfall o tukunani thangwi langma chokha Ananto Sinha mungwi khoroksa sikla. Patimung Kamalpur Saikarbari Twisoi waterfall ni koktwma. Patimung ni koktwma mankheno fire service ni adongrok thangwi a siklano twlangkha Kamalpur Bimal Sinha Memorial sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Swkango saklaijak tongmani hai kheno cha salo 17 Pekuajala Jamani Joynagar Block Committee ni TWF ni luajijakma bai Khumulwng ni Nuai Auditorium Hall nogo palaijakha TWF ni Philba Foundation Day. Manjakha MDC Gita Debbarma no khobwi TWF ni kubun adongrok. Hasteni juda juda thaio no Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni Foundation Day palaijakha. Aswkni kotor panda palaijakha Khumulwng ni Nuai Auditorium o. Pandani puilano chati kwthar mwswngwi asalni pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aboni yagulo risa kanrwui lamjak sogwi naharjakha pandao manjaknai narwairokno. Manjakha MDC Gita Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Manav Debbarma, ex CEM Buddha Kumar Debbarma, ex EM Chandra Uday Rupini, ex EM Ramani Debbarma, TWF Central Committee ni Vice President Kajal Rupini. Abo hai kheno manjakha bodolni kubun adongrok. Aswkni pandano twiwi kok sanani thangwi MDC Gita Debbarma sakha, chasalo TWF ni Philba Foundation Day no rwgwi kainwichi bisi 17 Pekuajala Jamani Joynagar Block Committee TWF ni luajijakma bai Khumulwng ni Nuai Auditorium Hall o palaijakha TWF ni Philba Foundation Day. Tini chini TWF achukni fifth Foundation Day, 6 tarik June. Hingkhe obo chwng tini 17 Pekuajala Jonmo Joynagar ni wngwi chwng o jaga Nuai Auditorium Hall o obono tini celebrate khlainani thangwi tongo. Chini bisingo tini borom gwnang MLA, borom gwnang Biswajit Koloi phai sokphaijak. Tei otro elakani chini former EM rok phai sokphaijak, befitting manner o chwng program khlaiwi thang tongo. Chini TWF ni president bo tongo. Kaham khlaiwi naithok le chwng tini khlainani bagwi chaitoklai tongo. Obo khe bo jaga biyang biyang area ni phaiyo tini? O jaga chini motamuti 17 Pekuajala Jonmo Joynagar o 20 ta bisi tongo. Hingkhe 20 ta bisi ni bisingo nini Golaghati, 17 Golaghati bo khopjago, ayang ni bo sokphai o jaga. Hingkhe nini Khoyerpur ni bo tongo, 12 Takarjala ni tongo. Abo hai khlaiwi charta assembly constituency ni kisa kisa khe naharjagwi 20 ta bisi, obo hwnkhe 17 Pekuajala TTAADC ni constituency, obo nini no tini celebrate khlaijak. Hingkhe biyang man? Tini nograi to tini kwbangma guest phainani kok. Hingkhe tabuk at present sokphaikha chini borom gwnang MLA, 12 Takarjala ni chini borom gwnang Biswajit Koloi, honorable MLA bo sokphaijak. Hingkhe twrwk twrwk bwrwi rok bo jotono phai tongo. Abono karwi chini TF ni protinidhi rok phai sokphaijak, tarpore nini TWF ni protinidhi rok phai sokphaijak, prai almost 70-80% guest rok chini phai sokphaijak. Just tabukno chwng bisingo habwi chini program bo chengnai. Tini ang belai kheno kha kaham yapharo jotono, chini sara Tripura ni chini joto TWF rokno chini bubagrano khulumung yapharmani bisingtwi borokno bo ang belai kheno kha kaham yapharo. Tei chini jara Tipra Motha wng tongnai, chwng khe three in one asole. Jara Tipra Motha, TWF, YTF joto tongnai rokno tini ni salo belai kheno ang kha kaham tei chobani chibai yapharo. Bwskang salo chwng teibo thansa khlaiwi agogwi thanglainai, chini je manthai sokthairokni bagwi je movement khlaiwi tongmani, abono manya sak chwng o jaga saktharwi samung khlainai, Maharajano logi rwnai, thansa khe tonglainai. Obono ang message rwna muchungo. Khatung tongthokni bisingtwi hasteni juda juda thaio no palaijakha a salo TWF ni Foundation Day. Abo hai kheno dalbidal samung humung bo naharjakha TWF bodolni bwkhaktwi. Khumulwngni simi Biplabni kokthum chini khorang. Huijak koktwmani bisingtwi chasalo Dharmanagar thanani police tei BSF ni thansa chaitokmung bai Dharmanagar Bharat Bangladesh border amchaio naitugwi manjakha 9427 bokol yaba tablet. Aboni hati dor 50 lakh rangmari hai wngano hwnwi sakha police. Hasteo salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi manjakmani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno haino hai phekmungni manwi khwnwino romnani thangwi kaham manmari mankha Dharmanagar thanani police. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha, Dharmanagar thanani police ni thani kaisa koktwma sokphaimani hwnwi border amchaio manjakha kwbangma marini phekmungni manwi khwnwi. Abo hai kheno Dharmanagar thanani police tei BSF ni thansa chaitokmung bai raid khlai manjakha Bharat Bangla border amchaio. A thaio no manjakha 9427 bokol yaba tablet manjakha. Phiyaba patimungo kebono phano arrest khlaimani koktwma kwrwi. A salo manjakmani bokol yaba tablet ni hatio hati dor 50 lakh hai rangmari wngano hwnwi sakha police. Police ni khakamung Bangladesh o twlangnani bagwi twlangjak tongmani wngkhana hinwi. আমরা এখান থেকে একটি ফোন পাই, আমরা এখানে ইয়াকুবনগর বিএসএফ যে রাগনার পোস্ট, ওখান থেকে আমরা একটি ফোন পাই যে এখানে এই বর্ডার সংলগ্ন এলাকায় কাঁটাতারের মানে ভেতরে কে বা কারা কোনো একটি কন্ট্রাব্যান্ড আইটেমের একটি প্যাকেট ছুঁড়ে ফেলে পালিয়ে যায়। তো তারপর আমরা পিএস থেকে, ধর্মনগর পিএস থেকে আমরা আসি এবং এসে আমরা দেখতে পাই যে এখানে একটি পাউচ, একটি সিল্ড পাউচ, যেটার মধ্যে মোস্ট পসিবলি ইয়াবা tablets, suspected to be ইয়াবা ট্যাবলেটস আমরা পাই এবং আমরা অ্যাকর্ডিংলি আমরা এটা সিজ করি। এখন সে প্রসিজারটাই চলছে। তো এই এরিয়াতে আমরা সেটা সিজ করি। স্যার, কোনো ব্যক্তিকে আটক করতে পারছেন কি? না, এই যে ঘটনাটি যতটুকু আমরা বিএসএফ থেকে জানতে পারি যে ঘটনাটি বোধহয় ভোর রাত্রের দিকে ঘটে এবং বিএসএফরাও কাউকে এখানে দেখতে পায়নি, তারা রাউন্ডে ছিল। তো এখনো পর্যন্ত এই ব্যাপারে কোনো ব্যক্তিকে আমরা কতটা ইয়াবা ট্যাবলেট? এই আপাতত আমরা 9427, 9427 সংখ্যক ইয়াবা ট্যাবলেটস আমরা এখানে সিজ করলাম, যেটা আপনার 48টি প্যাকেটে জিপলক পাউচের মধ্যে ছিল। টোটাল 9400 ইয়াবা tablet, suspected two B ইয়াবা tablets. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Bwskangni salo abo hai samung humung yago naharjaknai hinwi sakha Dharmanagar thanani police. Bureau report, Chini Khorang. Chasalo hasteni joto thai bai baksa kheno Lalit Bazar Committee Hall nogo Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni philba bisi Foundation Day palaijakha. Manjakha MDC Jagadish Debbarma, MLA Swapna Debbarma, tangphangjwk Dina Rani Debbarma, Block President Tony Debbarma no khobwi kubun adongrok. Aswlo TWF ni philba bisi Foundation Day no rwgwi Lalit Bazar Community Hall nogo rwchapmung mwsamung tei cake cutting khlaijakha. Aboni yagulo pandao manjaknai narwbairokno lamjak sogwi naharjakha. Paithago pandano twiwi kok sanani thangwi MDC Jagadish Debbarma, ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma ni laibumano twi kok sakha. Abai kheno bwrwirokni manthai sokthairokno kasonairokno yakarjaglak hwnwi. Aswlo MDC Jagadish Debbarma teibo sakha, bwrwirokno thwngkwrwng bodolo simiya swngcharobo borokno puila borom rwjago hwnwi. Chini hasteo bahaino norok saimano Meghalaya, Meghalaya rajyo Conrad Sangma bubagrani friend, khub good friend, best friend, belai khasuksa bini yar. Meghalaya buphani sompotti, bumani sompotti, bwrwi bwsa si mano, bwsala manya. Chini oro khai obo jug jug romwi choli phaimani, obo tabuk twrwk twrwk komiwi tongo. Soman soman odhikar wngtwi wngtwi 100 ni bisingo 33 wngkha, tai sotara wngkhaino 50 wngnai, 50 ni pore 60 jona phano wngmano, keboni apotti kwrwi, bwrwirokni odhikar ni thini kebo oro sahos kwrwi, odhikar ta rwdi hwnwi, ani bo odhikar kwrwi, ang bo aswk sahos kwrwi, bwrwirokni kok norwi songsarni simi suru khaidi, rajniti o bahaino bwrwirokno odhikar rwjago, oboni bagwi norok bonchona ta hwndi. Jora kaisa chini agi bwrwi Songothon khai phaimani Anjana Debbarma thwijakha. Bobo achaimani simino songothono tongmani, bwrwini songothono bo ano swngo. Ang obo sramya sramya. Dada, tabukni jugo to parao chwrai achailiya. GB haspatal, nursing home, Agartala haspatalo achaikhe, nursing home o achaikhe, tai joto no nangliya. Hingkhe agi khe khoroksa buma, sak gwnang buma, sak kengkhai, bwrwichwk burarok waitham dogru khai, yang phataro tongnai chwla wngthung, bwrwi wngthung, okrarok sao, bwrwi bwsa achai khna. Waiba dogru khai, chwla bwsa achaio. Achai phuruno bwrwirok dogru mani, chwla achai khai waiba, bwrwi achai khai waitham. Tamoni amtwi manwi bwrwi achaibo, chwla achaibo, o nini dogru rwmani bajba ma hwnwi, obo sabo sram hinwi sao. Ang bono saka manai, obo da ang sram ya. Tamkhai twrwk twrwk obono komina bagwi chwng chesta ma khainai. Aswkni pandao MDC Jagadish Debbarma no karwi bo manjakha MLA Swapna Debbarma, tangphangjwk Dinarani Debbarma, Block President Tony Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Mandani simi Molini kokthum chini khorang. Regani samung tangna thangwi achomsa sak hamya wngwi langma chokha Robicharan Debbarma mungwi khoroksa chakra. Patimung 4 salo Obicharan Village Committee ni Dinabandhu Para 5 nong ward amchaio. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio songwi sogwikha Lephungka block ni BDO, GRS no khobwi kubun adongrok. A salni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha, Obicharan Village Committee, Dinabandhu Para amchaini thwi thangnai Robicharan Debbarma regani samung tangna thangmani koktwma. Achomsa sak hamya wngwi patimung thaiono langma chokha Robicharan Debbarma. Abo haikheno patimungni koktwma mankheno thwi thangnai Robicharan Debbarmani tongthai nogo thangwi sogwikha Lephunga block BDO tei GRS no khobwi kubun adongrok. A salo koktwma thumnairokni bwskango o kokno sanani thangwi Lephunga block BDO saka, thwi thangnai Robicharan Debbarma regani samung tangna thangwi achomsa sak hamya wngwi langma chokha hwnwi. Abo haikheno block administration ni bwkhaktwi thwi thangnai Robicharan Debbarmani nokni borokno chubanai hwnwi. আজকে অবিচরণ ভিলেজের অন্তর্গত দীনবন্ধু পাড়ার রবিচরণ দেববর্মা নামে এক রেগার শ্রমিক একটা প্রজেক্টের কাজ করার সময় কাজ চলাকালীন অবস্থায়, কর্মরত অবস্থায় হঠাৎ মারা যান। ওনার বয়স 55 বছর, এমনি শারীরিকভাবে তো কোনো ফ্রি বা পূর্বে তার কোনো শারীরিক অসুস্থতার লক্ষণ নেই, শারীরিক সুস্থ নিয়েই কাজে গিয়েছিল, কিন্তু কাজ চলাকালীন অবস্থায় তিনি হঠাৎ মারা যায়। আমি এবং আমাদের এই অবিচরণ ভিলেজের vice chairman, chairman, GRS, অন্যান্য অফিসিয়াল সহ ঘটনা আমরা পর্যবেক্ষণ করতে এসেছি। আমরা দেখেছি যে আজকে কাজ হচ্ছিল এবং কাজে হঠাৎ উনি কাজ চলাকালীন অবস্থায় উনি স্পটেই মারা যান এবং ওনাদের বাড়িতে এসেছি আমরা। দেখলাম উনি খুবই গরিব। আমি ওনার অ্যাকাউন্ট নিয়েছি, জব কার্ডও নিয়েছি। এখন ওনাকে কিভাবে আর্থিক সহযোগিতা করা যায়, আর্থিক সাহায্য করা যায়, সে বিষয়ে আমরা দেখছি। ওনার ব্যাংক অ্যাকাউন্ট জানতে পারলাম, ব্যাংক অফ ইন্ডিয়াতে আছে। ম্যানেজার সাহেবের সঙ্গে কথা বলে আমি ওনার ইন্স্যুরেন্স আছে কিনা, পিএম সুরক্ষা যোজনা, যেটা রেগার প্রত্যেক শ্রমিকের একটা ম্যান্ডেটরি ছিল, সেই বীমা যোজনার আওতায় উনি অন্তর্ভুক্ত আছেন কিনা আমরা যাচাই করে দেখব। যদি থাকে তাহলে ইন্স্যুরেন্সের শর্ত মোতাবেক 2 লক্ষ টাকা উনি পাবেন। আর যদি ইন্স্যুরেন্স যদি না থাকে তাহলে আমরা রেগার আইন মোতাবেক কি আর্থিক সাহায্য করা যায়, ডিএম স্যারকে, ডিস্ট্রিক্ট প্রোগ্রাম অফিসারকে জানাবো, লিখিত জানাবো এবং স্টেটকেও কপি দেব। আমরা কি ইমিডিয়েট সাহায্য করা যায় তার ফিউনারেল কাজে, শ্রাদ্ধর কাজে বা এই যে ধর্মীয় আচার অনুষ্ঠান সম্পন্ন করার ক্ষেত্রে আর্থিক সাহায্য কিভাবে করা যায় আমরা দেখব। আমি এখনই অফিসে গিয়ে যাবতীয় অফিসিয়াল ফর্মালিটি পূরণ করে ডিস্ট্রিক্ট অথরিটিকে এবং স্টেটকে জানাবো। মানে কাজটা কোথায় চলছিল? এটা হচ্ছে 5 নম্বর ওয়ার্ডে। আমি লোকেশনটা একটু দেখে বলছি। দীনবন্ধু। হ্যাঁ, দীনবন্ধু পাড়াতে, ওয়ার্ড নম্বর 5। এমনি কটা থেকে কাজটা শুরু হয়? সাধারণত ওরা 8টা থেকে কাজ করে, সকাল সকাল ওরাই করে। রৌদ্রে, প্রখর রৌদ্রে অনেক সময় বিশ্রাম নেয়, আবার বিকালে করে আর কি। মানে ডেড বডিকে কোথায় নিয়ে গেছে এখন? ডেড বডি তো যেহেতু স্পটেই ডেড হয়েছে, যার ফলে এমনি থানাকে জাস্ট ইনফরমেশন দিয়েছে। ওরা পর্যবেক্ষণ করার পরে যেহেতু হৃদস্পন্দন আর নেই, কনফার্ম হওয়ার পরে ওরা বাড়িতেই নিয়ে এসেছে আর কি। এখন বাড়িতেই আছে। ও, হাসপাতালে নিয়ে গেছেন? হ্যাঁ, হাসপাতালে তো যাওয়ার সময় হয়নি। Yang tei khaksa phaising khe Robi Charan Debbarma thwi thangmano tei Obicharan Village Committee Dinabandhu Para amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. জায়গাতে মারা গেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কোন জায়গাতে কাজ? ওই রাস্তায় যে ড্রেন করছি। কয়টা নাগাদ রেগা কাজটা চলছিল? হ্যাঁ? কয়টা নাগাদ, কয়টার সময় রেগা কাজটা চলছিল? 9টা, 9:30টার সময়। 9:30টা নাগাদ রেগা কাজ করতে গেছে না? আপনি কি লাগে? আমি ভাতিজা। আপনি কি লাগে তাই না? ভাতিজা, আমার মই ডাকি। মানে ভাতিজা না? হ্যাঁ, ভাতিজা। বয়স কত? Tanene. Tanene বয়স 60-65 মতো। 60-65। নাম কি ওনার? রবিচরণ দেববর্মা। ওনার ছেলে মেয়ে আছে? ছেলে আছে, মেয়ে নাই। ছেলে তিন ভাই। ছেলে তিন ভাই না? Bureau Report, Chini Khorang. Swkango kok silchamung manjak tongmani hai kheno chasalo Dharmanagar hangkor sakhamnok visit khlainani thangkha Health Department Secretary Kiran Gitte. Visit khlaimani jorao a salo bini logi manjakha North hangkorni DM Chandini Chandrano khobwi Health Department ni tei kubun adongrok. Aswk Dharmanagar sakhamnok visit khlaimani jorao sakhamnokni saknainani simi chengwi patient rok bai bo sajakha koklam. Abai kheno koktwma thumnai rok bai kok sanani thangwi Health Department ni Secretary Kiran Gitte sakha, sakhamnokni infrastructure rokno develop khlainani bagwi naharjaknai samung humung hwnwi. Aboni logi logi no teibo dal bidal nangkukmani koklam sakha Health Secretary Kiran Gitte. Diagnostics हमने यहाँ पे जो पहले आउटसोर्स था, वो हमने अभी चालू किया है। अभी आने वाले दिनों में हमने ट्रॉमा सेंटर चालू करेंगे और सीसीयू जो कार्डियक यूनिट है, वो हम लोग चालू करेंगे। तो ये सब लेके हमने आज यहाँ पे पूरा परिदर्शन किया है, मीटिंग किया है। मेरे साथ हमारे डीएचएस है और यहाँ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी है, जो आरकेएस के चेयरमैन हैं। उनके साथ भी हमारी बातचीत हुई। तो अस्पताल में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, इक्विपमेंट है, मैन पावर है या सर्विसेज है, तो उसको और इम्प्रूव करने के लिए आज हमारा डिस्कशन हुआ। तो मुझे उम्मीद है कि जो हमारा ट्रॉमा सेंटर है, हम जल्दी चालू करेंगे, क्योंकि यहाँ पे दो दो नेशनल हाईवे पास से जाते हैं और critical care unit जो है यहाँ पे कार्डियक के लिए, जो हमने यहाँ पे स्थापित किया, वो भी हम लोग चालू करेंगे। नॉर्थ त्रिपुरा में हमने पिछले 2 सालों में जो नए डॉक्टर्स नियुक्त किए थे, चाहे स्पेशलिस्ट हो या सुपर स्पेशलिस्ट हो, चाहे डॉक्टर्स हो, जीडीएमओ हो और लैब टेक्नीशियन हो, पैरामेडिकल स्टाफ का पोस्टिंग किया है। ये एकमात्र अस्पताल है जिसमें चार फिजिशियन है, बाकी कोई भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में चार फिजिशियन नहीं है। फिर भी जो हमारे पास मैन पावर है, उसका इस्तेमाल करने के लिए जो आज हमने प्लानिंग किया है, जैसे हमारा सोनोग्राफी है, उसमें वेटिंग लिस्ट, उसको कम करने का हम डिस्कशन किया है। सीसीटीवी का रिपोर्ट, ये जो हमारे बाकी हमारे टेस्ट, एक्स-रे है। Bureau Report, Chini Khorang. Bayap rok bai waterfall o tukunani thangwi langma chokha Ananto Sinha mungwi khoroksa sikla. Patimung Kamalpur Saikarbari Twisoi waterfall ni koktwma. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok thangwi a siklano twlangkha Kamalpur Bimal Sinha Memorial sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Kamalpur bwkhakste Saikabari Twisoi waterfall o bayap rok bai tukunani thangwi achomsa waterfall o klai thangmani koktwma khoroksa sikla. Patimungni kwdwkma jora tongmani yagulo o siklani mang kwthwino naitugwi mankha bini bayap rok. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaio thangwi o siklano twlangjakha Kamalpur Bimal Singh Memorial sakham nogo. Phiyaba sakham nokni saknaini thwikha hinwi sakha bono. A thwinai siklani tongthai nok Bisramganj amchaio. A salni patimungno twi kok sakha thwi thangnai siklani khoroksa bayap. আসছিলাম বিশ্রামগঞ্জ থেকে সাইকা ওয়াটারফলে আর কি। তো এখানে আমরা প্রথম ঝর্ণার জলে স্নান করছিলাম। তো নিচে জল আছিল আর কি, ঝর্ণার জলটা তো পড়ে না, মিডলে জল তো, নিচে তো পুরো পাথর। আমরা সবাই মিলে স্নান করতেছি, তো এই আছে না, নিচে পাথরের মধ্যে পিছলা খাইয়া মিডলে নিচে পড়ে গেছে, পুরো মিডলে পুরো আর কি, পিছলা খাইয়া মিডলে পড়ে গেছে। তো আমরা সবাই গেছি, যাইয়া মিনিমাম 5 মিনিটের মতো খুঁজছি, পাইছি না। এরপরে একটু পরে আর তোমার সাইডে একটা বাঁশ আছে, এই বাঁশটার নিচে যাইয়া পাইছি, এরপরে উঠাই আনছি। তোমার অনেকটি সিঁড়ি তো, ফায়ার সার্ভিস আইতে অনেকক্ষণ দেরি করছে, তো আমরা সবাই মিলে এরে উঠাই আনছি আর কি। তার নাম? তার নাম হলো সায়ন। সায়ন। সায়ন কি? টাইটেল? সায়ন সিং। বাসা কোথায়? বিশ্রামগঞ্জ। কোথায় বিশ্রামগঞ্জে? বিশ্রামগঞ্জ ইটভাটা। ইটভাটা। কটার সময়? আমরা তো আইছিলাম এই তো এদিকে সাইকার মধ্যে ঢুকতে ঢুকতে প্রায় 11:30টা বেজে গেছে। 11টা। আর ঘটনা হয়েছে কটার সময়? ঘটনা এই তো মিনিমাম 1 ঘন্টা, 1.5 ঘন্টা হয়েছে। 12:30টা? 12:30টা, 1টার দিকে। তোমার নাম কি? আমার নাম প্রশান্ত বিশ্বাস। কয়জন আইছো তোমরা? আমরা সাতজন। সাতজন একসাথে? একটা গাড়িতে? কি গাড়ি? ইকো। কল পাইছি সাইকা একটা ছেলে জলে পড়ছে। আমরা গিয়া সেটা তারা সিঁড়ি তুলে নিছে, এখান থেকে আমরা কেরিং করে ফায়ার সার্ভিসটা লই এসেছি। ছেলেটার নাম অনন্ত সিং। নাম কি? অনন্ত সিং। আচ্ছা, বয়স কত হইব? বয়স 35, 35 বছর। বাসা? বাসা বিশ্রামগঞ্জ। বিশ্রামগঞ্জ। তাহলে কি করতে চাইছে এখানে? কোনো স্পটে আইছে, পিকনিক স্পটে। ঝর্ণার ইয়ে দেখতে। Yang tei khaksa phaising hinkhe patimungni koktwma mankheno Kamalpur thanani police Bimal Singh Memorial sakham nogo thangwi sogwikha. A salni patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Kamalpurni simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, tei bo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailaianw tinini koktwma bokhorokrok. Swkango saklaijak tongmani hai kheno char salo 17 Pekuajala Jamani Joynagar Block Committee ni TWF ni luajijakma bai Khumulwng ni Nuai Auditorium Hall nogo palaijakha TWF ni Philba Foundation Day. Manjakha MDC Gita Debbarma no khobwi TWF ni kubun adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi char salo Dharmanagar thanani police tei BSF ni thansa chaitokmung bai Dharmanagar Bharat Bangladesh border amchaio naitugwi manjakha 9427 bokol yaba tablet. Aboni hatidor 50 lakh rangmari hai wngano hwnwi sakha police. Char salo hasteni joto thai bai baksa kheno Lolit Bazar Committee Hall nogo Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni Philba BC Foundation Day palaijakha. Manjakha MDC Jagadish Debbarma, MLA Swapna Debbarma, tangphangjwk Dina Rani Debbarma, Block President Tony Debbarma no khobwi kubun adongrok. Regani samung tangna thangwi achomsa sak hamya wngwi langma chokha Robi Charan Debbarma mungwi khoroksa chakra. Patimung char salo Obi Charan Village Committee ni Dinabandhu Para 5 nong ward amchaio. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio songwi sogwi khe Lephongkha block ni BDO, GRS no khobwi kubun adongrok. Swkango kok silchamung manjak tongmani hai kheno char salo Dharmanagar hangkor sakhamnok visit khlainani thangkha Health Department Secretary Kiran Kite. Visit khlaimani jorao a salo bini logi manjakha North hangkorni DM Chandini Chandra no khobwi Health Department ni tei kubun adongrok. Bayabrok bai waterfall o tukunani thangwi langma chokha Ananto Sinha mungwi khoroksa sikla. Patimung Kamalpur Saikarbari Twisoi waterfall ni koktwma. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok thangwi a siklano twlangkha Kamalpur Bimal Sinha Memorial sakhamnogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasal horo Kumarghat thanani Batidudpur Panchayat Kalibari amchaini khungsa pukhrio kuphungjak khoroksa borokni mang kwthwi manmani koktwma. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kumarghat thanani police. A salni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha, Kumarghat thanani Batidudpur Panchayat Kalibari amchaini khungsa pukhrio khoroksa borokni mang kwthwi manmani koktwma. Mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kumarghat thanani police. Yang tei khaksa phaising khe postmortem report khlaimani yagulono saimansinai bwtharjakmani de na eba sak sak thwimani. Patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang. Char salo Tripura Motha Bodolni twidulmung bai 14 Borjongnagar Wakhinagar constituency ni Elephonga amchaini Tripura Motha Bodolni tangnogo bodolni bana tisamani bisingtwi TWF ni Philba Foundation Day palaijakha. Manjakha TWF ni President Sakorika Debbarma, Central Committee ni adong Jugnupour Debbarma, YTF ni adong Nelson Debbarma no karwibo kubun adongrok. A salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi TWF ni President Sagorika Debbarma sakha, bisi brumni hai kheno char salo bo TWF ni Philba Foundation Day palaijakha. Abo hai kheno Tipra Motha bodolni bwrwi bodol swkangni simino ha bubagrano logi rwui samung humung khlaiwi tongkha hwnwi. Abo hai kheno a salo Lephungo Tipra Motha bodolni tangnogo Philba Foundation Day no rwgwi bodolni bana tisamani bisingtwi cake cutting khlaijakha. Je bisi bisi romwi obo hai khe je tinini je flag hoisting khaimani emne bwswk bisi bwswk tomo kakha? Puilano phung kuchung jorao chini media takhuk songno hambai. Chwng tabuk bai bisik baro mwinai, tini 6 June. Protek bochorni 6 June o chwng chini TWF ni Foundation Day palaijagwi tongo, taklai bai khe 5 bochor sompurno wngkha. Chwng obo hai kheno chwng bosor bosorno chini TWF ni Foundation Day no hwnkhe chwng kunu somoi hwnkhe chwng kotor khe kaisa community hall o chini bwrwi rokno twinai one day seminar hai khe ba chwng kok salaio. Hwnkhe hai khe ba chwng chini je amchai rogo kwrwi rokno chwng hamya chaya tong tongnai rokno bo chwng chubao, even chwng hospital rogo tongnai rokno bo chwng chamung nungmung kisa rwo. Tai aboni sathe sathe school rogo thangwi nai chwng chwrai rokno copy tai kolom rokbo chwng baglaio. Obo hai khe mang chwng tabuk sujora tei palai tongo. Tai haino hai taklai bo chwng obo haino chwng tini o jaga Lephunga party office o chini flag hoisting paikha, oboni yagulo chwng cake cutting khlai lainai. Hwnkhe oboni pore chwng chini oro kainwi bisi tongo, kaisa oro Buchung Nogor hwnwi ang saimano, Buchung Nogor khoroksa hamya tongo, sak hamya. Chwng bini nogo bo thangwi chubainai, hwnkhe aboni sathe sathe kaisa Mokam Pari o bo tongo, khoroksa hamya no hamya, chwng borokno bo thangwi chubainai. Nini sinimung, nini mung? Ani sinimung hwnkhe ang Sagorika Debbarma, ang West District ni TWF ni President. Bureau Report, Chini Khorang. India Government ni Panchayat Ministry ni simi chengwi Tripura hasteo national level kaithamni sokat manmani, aborok haste kami amchaio lukurokni bagwi khatungmani kok. Chasala Secretariat o kokthum pandao achugwi o kokno sakha hasteni Panchayat Montri Kishore Barman. A salni kokthum pandao Montri Kishore Barman no karwi bo manjakha Sipahijola Hangkorni Council Chairman, Kanchanbari Gram Panchayat ni naikolnai, Boikonthopur Gram Panchayat ni pradhan no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Paithago borokni samung humungno twi kok sakha Montri Kishore Barman. ধারাবাহিকভাবে আমরা সেখানে সাফল্য অর্জন করে আসছি, যেই সাফল্য আমাদের আত্মবিশ্বাসকে কিন্তু আরো বৃদ্ধি করছে, কাজের ক্ষেত্রে আমাদেরকে আরো উৎসাহিত করছে। গত বছর আমরা ত্রিপুরায় সাতটি জাতীয় পুরস্কার আমরা অর্জন করেছি। সেখানেও আমরা প্রায় 10 কোটি টাকা আমরা পুরস্কার মূল্য হিসাবে আমরা সেখানে লাভ করেছি। এবং এই বছরও যেটা আমি রাখলাম যে তিনটি জাতীয় পুরস্কার অর্জনের মাধ্যমে আমাদের রাজ্য পুনরায় তার ক্ষমতার প্রমাণ দিয়েছে। 2023 সালেও আমরা কুমারঘাট যে ব্লক উপদেষ্টা কমিটি এবং রূপাইছড়ি ব্লকের বাগমারা ভিলেজ কমিটি বিশেষ পুরস্কারে জাতীয় স্তরে পুরস্কৃত হয়েছিল। সুতরাং এই পুরস্কার অর্জনের পেছনে যারা নিরলসভাবে কাজ করছেন, আমাদের সমস্ত পঞ্চায়েতের জনপ্রতিনিধি, পঞ্চায়েত দপ্তরের আমাদের যারা আধিকারিক আছেন, কর্মচারী আছেন, আমাদের ব্লক এবং জেলা স্তরের প্রশাসন এবং সর্বোপরি সংশ্লিষ্ট পঞ্চায়েত এলাকার জনসাধারণ, যাদের সহযোগিতা, যাদের অংশীদারিত্ব ছাড়া এই কৃতিত্ব অর্জন করা সম্ভব ছিল না, তাদের সকলকে আমি সাধুবাদ জানাই, তাদের সকলকে আমি ধন্যবাদ জানাই, তাদের সকলকে আমি কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করছি। Rajakhor Agulini simi Omini kokthum, Chini Khorang. Chasalo TWF Agartala Town Committee ni twidulmung bai Rajakhor Agulini Manikya Koto TWF ni Philba Foundation Day palaijakha. A salni pandao narai okra wngwi manjakha TWF ni achukphangjwk Monihar Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. A salo kok sanani thangwi TWF ni achukphangjwk Monihar Debbarma sakha, bodolni bana tisamani bisingtwi TWF ni Philba Foundation Day palaijakha. Abo hai kheno teibo sakha, bisibani swkang 6 June salmari o ha bubagra Tipra Motha bodolni bwrwi bodolno barja yapharmani hinwi. Takalai bisio TWF ni bisi ba pungmani sal palaijakha. Chwng tini flag tisalaio. Kaisa rajnoitik bodol bini bana tongmani abo jottoni sai borom rimani sijago. Norok saimano chini oro flag, chini TWF ni bana, Tripura Women Federation ni bana, o bana no chini bubagra chwngno yapharwi rikha, chini sinimung rikha. Kaisa rajnoitik bodol ni mul, tam hwnai sinimung hwnkhaino chini bana flag. O flag o tamo nukha norok? Naidi, chini flag ni colour hwnkhe kwchak, koromo, kwkhrang. Chwng nukjakha kwchak, chwng borok munsu, jotoni no sago thwi hor gwnang. Chwng chini thwi kwchak, chwng sob somoi no chwng thwi gwnang wngwi chwng songram khainani bagwi, ha tai dophani bagwi chwng songram khainani bagwi chwng ready hwnwi porichoi rimani kwlaio. Hwnkhe chwng o koromo, koromo hwnkhe chwng Mongolian jati. Aboni bagwi chwng sob somoi no chini bwsak bo koromo. Hwnkhe aboni bagwi koromoni ekta chinno. Oro tei kaisa nukjakha kwkhrang. Kwkhrang hwnkhe norok naidi orono jabra bobra rok kwthang tongphuru bo kwkhrang wngwi tongo. Chwng miya o World Environment Day palai lai. Chini poryaboron. Obo hwnkhe kwkhrang kwthang tongo. Chwng tabukbo chini o party kwthang tongo. Sob somoi no kwthang tongnai. Chwng khwrangwi no tongnai. Chwng thwiya hwnwi porichoi rimani kwlaio. Oro tai kaisa nukjakha tamo langa horjak bwrwi mangnwi rok. A bwrwi mangnwi rok sabo chwng TWF rok. Langa tamo chwng agi o hugo thangkha hwnkhe dingra langa horwi thango, hukni mai, khul, mwkhwtwng thaikwtwng chwng langa horwino chini Tiprajwk bwrwi rok tubu nogo. Dingra langa pungya sak chwng nogo phachi phaiya horwi. Obo haino chwng o political banner o chini TWF ni choba o chwng tini ese bwrwi bodol wngwi TWF wngwi o langa no chwng hollaiwi chwng yak bai yak romlaio, homchang twiwi. Homchang je somoyo chwng andra gundra wngwi thang phano, homchang mwswngwi phano chwng langa horwi o langa no supungwi chwng ma tubu lainai hwnwi oro swmai tanglaimani kaisa protik chinno rijak kha chini TWF ni flag o. Aboni bagwi chini bubagra no belai khe hambai. Tini ni je o Foundation Day, oro Agartala Town Committee Manikukut o khlai lai tonglaio. Ang bo oro manjagwi flag tisawi, bana tisawi ang thangphinai ani Khowai o Halhale Asrambari, Khulai Champaro duita jaga ang attend khainai. Oro chini TWF Town Committee tai chini Agartala ni kwbangma chini podadhikari rok, borok bo oro baksa attend wngnai, oro tongbainai. Aboni bagwi tini ni salo ang puilano chini bubagrano belai belai hambai, khuluma yapharo chwngno sinimung rimani bagwi. Jottoni sai strong party, flag gwnang party, bana gwnang party hinkhe abo sara Tripura rajyo TWF no hinwi chwngno o porichoi no rimani bagwi chini ha bubagrano ang khulumbo. Tai jottono no ang hambai yapharo sara Tripura rajyoni bubagrani sengkrak tai sengkrak jwksongno, tinini o Foundation Day jotono kaham khe enjoy khaidi. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Kamalpur Phulsori Ramthakur Ashram amchaini Chittaranjan Das mungwi khoroksa borokni nogo sikok habwi 4.5 lakh cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangjakmani koktwma. Patimungni koktwma mankhe hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kamalpur thanani police. A salni patimung twi kok sanani thangwi nophang Chittaranjan Das sakha, khoroknwi bwsla samungni bagwi kubun thaio tongo hinwi. Hate bwsa swkang bwsajwk nogo beraina thangjak tongmani. A jorao sep salni hari sikorokni bodol nogo habwi 4.5 lakh cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangjakha hinwi. Patimung twi ang thanao koktwma rohorjakha hinwi. আমি আজকে 7টায় আমি হয়েছে, আমি মানে মেয়ের বাড়িতে গেছিলাম বেলুনিয়া। বেলুনিতে বাড়িতে কেউ আর ছিল না। বাড়িতে এসে দেখি আমার ছেলে মানে এখানে মানে 4 লাখ, 4.5 লাখের মতো টাকা রেখে গেছে ইয়ার মধ্যে, শোকেসের মধ্যে তালা দিয়ে আছে আর কি। আর ওই ঠাকুর ঘরের মধ্যে আলমারির ভিতরে আসলে মানে আড়াই ভরির মতো স্বর্ণ, হ্যাঁ, এগুলো রেখে গেছে। কিন্তু মানে আমি বাড়িতে এসে আমি একটা খবর পাইছি, ওরা না খবর পাইছি যে আপনার বাড়ির দরজা খোলা। এই খবর পাই এসে যে আমি মানে আইছি সন্ধ্যার পরে, 7টা 8টার সময় আইছি। গতকালকে? হ্যাঁ, গতকালকে। আইসে এটা দেখি এই অবস্থা। এরপরে ধরো রাত 11টার সময় দারোগা আসে, থানার থেকে দারোগা পুলিশ তারা আইসে ভেরিফিকেশন করিয়া গেছে কি। আর আমি তাদের কাছে আমার রিপোর্ট, বক্তব্য প্রদান করলাম আর কি। দারোগা পুলিশ বাবু আছে এদিন। টাকা পয়সা স্বর্ণ কি সবকিছু নিয়ে গেছে? সব নিয়ে গেছে আমার। তারা কারা হইতে পারে? সন্দেহ আছে কারোর উপর? আমি কারে সন্দেহ করলাম? আমি তো এমনি কেউ সন্দেহ করতে পারি না। মানে কিতা কইতাম, ছেলে আইনা রাখছে, মানে কেউ দেখলে দেখতেও পারে। ব্যাংক থেকে টাকা লিয়ে গেছে, 5 লাখ টাকা লিয়ে গেছে, কম বড় কথা নাই। এবং কালকে মানে দারোগা সাহেব কইছে যে, মানে সোর্স কিতা, টাকা রাখার সোর্স কিতা, টাকা কই থেকে আনছে আসলে? আমি বলি, ওর ক্যাস্ট সার্টিফিকেট ছিল একটা, বুঝলি? একটা ক্যাস্ট সার্টিফিকেট ছিল 5 লাখ, 5.5 লাখ টাকা। এটা উইথড্র করছে, কইরা সেটা কত তারিখ, কত তারিখ ঠিক আমার সামনে, যাওয়ার 2-3 দিন আগে, 25 তারিখ গেছে কলকাতা, যাওয়ার 2-3 দিন আগে মানে ইয়ে করছে। ডেটটা আমি কইতে পারতাম না, এরপরে লগে লগে আমি অ্যাকাউন্ট নম্বর দিয়েছি আমি। এখন আপনি কি চান? এখন আমি এই যে তদন্ত করেছে যাতে আমি টাকা দিয়ে পাই বা স্বর্ণ দিয়ে পাই দিয়ে আমার মানে আবেদন আর কি। আর তো মানে আমরা বেতন হয়ে যাবে। বাবা অবশ্য বোনের বাড়িতে একটা নিমন্ত্রণ। আর এই জানাশোনা, জানাশোনা। Khowai simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Char salo CITU tangnogo Labour Code cancel khlainani, petrol diesel no khobwi kubuni dal bidal issue no twi kaisa kokthum pandao achukha. Manjakha CITU achukphang Manik De, tangphang Shankar Prasad Dotto no khobwi kubun adongrok. A salo kok sanani thangwi CITU ni tangphang Shankar Prasad Dotto saka, Central Government lai thangnai April talni simi joto ha kotorono Labour Code ni dagimung rwmani, abono twi bwskangni October talo Delhi ni Ramlila thung nokhlao luku kuthum khlaijaknani thangwi tongo hwnwi. Abo hai kheno bwskangni August talo Tripura o khlaijaknani thangwi tongo luku kuthum panda. Aboni swkang June tei July salmario kaini chibri bwkhakseo kuthum laimung khlainai CITU. আমাদের এখানে উপস্থিত হওয়ার জন্য আপনাদের সকলকে শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমরা আজকে আমাদের দেশের যারা প্রধান কারিগর, অর্থাৎ দেশকে যারা গড়ে তুলছেন, যারা সমাজের অধিকাংশ মানুষ, শ্রমের সাথে যুক্ত যে মানুষরা আছেন, এই মানুষদের জীবনকে দুর্বিষহ করার জন্যে আমাদের দেশের কেন্দ্রীয় সরকার গত এপ্রিল মাস থেকে আমাদের দেশে শ্রম কোডকে কার্যকরী রূপ দিয়েছে এবং পরবর্তী সময়ে মে মাসের 8 তারিখ থেকে এই কোডের উপর কোডকে বাস্তবায়িত করার লক্ষ্যে বিভিন্ন রুলস তারা প্রণয়ন করে তা কার্যকর করা শুরু করেছে। ভারতবর্ষের শ্রমজীবী মানুষ কেন্দ্রের সরকারের শ্রমিক মারা এই যে শ্রম কোড, যার মধ্য দিয়ে আমাদের দেশে যারাই শ্রমের সাথে যুক্ত আছেন, তাদের সকলের কাজের ঘন্টা আগে সর্বোচ্চ 8 ঘন্টা যেটা ছিল, সেটাকে বাড়িয়ে 10-12 ঘন্টা করার জন্যে আইনে সেই সুযোগ করে দেওয়া হয়েছে। তার পাশাপাশি শ্রমিকদের ন্যূনতম মজুরি বাড়াবার জন্যে আমাদের দেশের সুপ্রিম কোর্ট বিভিন্ন সময়ে তারা শ্রমজীবী মানুষের স্বার্থে যে রায় দিয়েছে, একটা রেপটাকস ম্যানেজমেন্টের বিরুদ্ধে সেখানকার রেপটাকস ওষুধ কোম্পানির শ্রমিক কর্মচারীরা একটা মামলা করেছিলেন এবং এই মামলার ভিত্তিতে সুপ্রিম কোর্ট রায় দিয়ে বলেছে যে একজন শ্রমিক পরিবারের দুজন অ্যাডাল্ট এবং দুজন মাইনর, এই হিসেবে যদি আমরা একটা পরিবার ইউনিট ধরি, তাহলে সেই ইউনিটের ন্যূনতম তার খাবার, তার বস্ত্র, তার বাসস্থান, তার ন্যূনতম শিক্ষার ব্যবস্থা, স্বাস্থ্যের ব্যবস্থা, এগুলোর জন্য যে টাকা দরকার, সেটা বর্তমানে হিসেব করে দেখা যাচ্ছে যে এটা 26,000 টাকা এখন হচ্ছে। Rajakor Agulini simi Omini kokthum, Chini Khorang. National Cadet Championship o manjaknani bagwi char salo rel markhung bai Chandigarh o thangkha hasteni sikla siklirok. Borokno narwkjaknani bagwi rail station o thangwi sogwikha Tripura Joro Association ni Secretary Pranab Saha no khobwi tei kubun adongrok. A salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Tripura Joro Association ni Secretary Pranab Saha sakha, bwskangni 10 tei 13 June salmario Chandigarh o chengsajaknani thangwi tongo National Cadet Championship. Aro hasteni wngwi participate khlainai khorok 11 player. Borokni logi thangnai khoroknwi trainer. Borokno narwkjaknani bagwi Badarka rail station o thangwi sogwikha Tripura Joro Association ni kaisa team. Abo hai hwnwi sakha Tripura Joro Association ni Secretary Pranab Saha. আজকে আমাদের অল ত্রিপুরা জুডো অ্যাসোসিয়েশনের ত্রিপুরা যে দল, রাজ্য জুডো দল, জাতীয় cadet judo championship 2026 খেলার উদ্দেশ্যে চণ্ডীগড়ে যাচ্ছে। আজকে আমরা ত্রিপুরা দল রেলপথে রওনা হবে চণ্ডীগড়ের উদ্দেশ্যে। এই উপলক্ষে আমি বিশেষ করে আমাদের রাজ্য দলের সমস্ত খেলোয়াড় এবং কোচেস যারা যাচ্ছে, তাদের সবাইকে আমি অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাচ্ছি অল ত্রিপুরা জুডো অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে। আমরা অনেক স্বল্প সময়ের মধ্যে এই টিমটা আমরা পাঠাচ্ছি, কারণ হলো আমাদের judo federation of India খুব স্বল্প সময়ের নোটিশে, 14 দিনের শর্ট নোটিশে এই দলকে পাঠাতে হচ্ছে। কারণ হলো বিভিন্ন সমস্যার কারণে ফেডারেশন আজকে এই টিমটা যে সার্কুলার যে জারি করেছে, এতে সময় হাতে খুব কম ছিল, যার ফলে আমরা খুব কঠিন সমস্যায় পড়েছিলাম। কিন্তু যাই হোক, আমরা অবশেষে আমাদের অ্যাসোসিয়েশনের প্রত্যেকটা কর্মকর্তা এবং আমাদের কোচেসরা সবাই মিলে আমরা উদ্যোগ নিয়েছি আমাদের এই দলটা পাঠাতে হবে। এবং আমাদের এই দলে বেশ কয়েকজন ভালো খেলোয়াড় আছেন। আমরা আশাবাদী এই দলে বেশ কয়েকটি পদক আসবে। এবং বিশেষ করে আমি বলবো যে আজকে যে দলটা যাচ্ছে, এর জন্য আমি সবথেকে বেশি কৃতজ্ঞতা জানাবো আমাদের রাজ্যসভার সাংসদ শ্রদ্ধেয় শ্রী রাজীব ভট্টাচার্য মহাশয়কে, কারণ আমরা এই স্বল্প সময়ের কারণে আমরা railway ticket reservation পাচ্ছিলাম না, কিন্তু আমরা ওনার সঙ্গে, ওনার পিএর সঙ্গে যোগাযোগ করি এবং ওনার এই বিশেষ উদ্যোগের জন্য আজকে আমাদের দল রিজার্ভেশন পেয়ে গেছে। এই জন্য আমি অল ত্রিপুরা জুডো অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে আমাদের রাজ্যসভার মাননীয় সাংসদ শ্রদ্ধেয় শ্রী রাজীব ভট্টাচার্য মহাশয়কে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাচ্ছি যে ওনার এই বিশেষ ভূমিকার জন্য আজকে আমাদের দল সুন্দরভাবে যাবে এবং আমি আশাবাদী আমাদের দল খুব সুন্দরভাবে, সুষ্ঠুভাবে, সুস্থভাবে যাবে এবং বজরংবলীর আশীর্বাদ নিয়ে আমাদের রাজ্য দল আশা করি ভালো ফলাফল করবে। Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanna bagwi choi naitongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्णाक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bwda rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of